Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Հայկական բարեգործական ընդհանուր միութեան Տէրվիշեան սրահէն ներս։ Քիչ առաջ նշուեցաւ Հայորդաց օրուայ հինգերորդ տարեդարձը։ Ուրեմն, եկէք միասնաբար անգամ մը եւս ծանօթանանք Հայորդաց օրուայ ծրագրին։ Մեզի հետ է այժմ Հայորդաց օրուայ ընդհանուր պատասխանատու տիկին Անահիտ Մանուկեանը։ Բարեւ։ Բարեւ, բարեւ, Թամար։ Տիկին Անահիտ, մենք այսօր մեծ հիացմունքով հետեւեցանք յայտագրին եւ պէտք է ըսել, որ իբր դիտող, այսինքն հպարտութիւն կը զգաս, որ համայնքի մէջ այսպիսի աշխատանք մը կը տարուի։ Կ'ուզենք, որ դուք ձեր կարծիքը տալ, թէ այս աշխատանքը իրականացնելու համար ինչ տեսակ դժուարութիւններու կամ օգնութիւններու կարիքը ունիք։ Նախ շատ շնորհակալութիւն կ'ուզեմ յայտնել, որ ընդունեցիք մեր հրաւէրը եւ եկաք Հորիզոնի մէջ, Հորիզոն նկարել մեզի։ Իրականութեան մէջ շատ դժուար գործ է, բայց բարեբախտաբար ունենք ուսուցչական կազմը կամ ամբողջ ընտանիքը, որոնք նախ շատ սիրով իրարու հետ եւ ամէն մարդ իր կարելին կ'ընէ, որպէսզի կարենանք այս երեխաները հայացի կրթութեամբ մեծցնել։ Շատեր ունենք մեր երեխաներու մէջ, որ օտար դպրոցներ կ'երթան։ Եւ ատի մեզի համար շատ կարեւոր է, որ այդ օտար դպրոց գացողները գոնէ հայ ընկերներ ունենան եւ շատ ուրախ մթնոլորտ մըն է, երբ որ պատահի որ օր մը հրաւիրենք ձեզի ճիշդ դասաւանդութիւններու ատեն եւ պիտի տեսնաք, որ որքան ուրախ մթնոլորտ է։ Դժուարութիւնները շատ են եւ բնական է, որ ֆինանսական օգնութեան պէտք ունենք եւ առաւել, անշուշտ, մարդիկ, որոնք կարենան գնահատել եւ ծնողներ, որոնք գիտնան, թէ իրենց զաւակներու օգտին համար է։ Ատ է մեր նպատակը իրականութեան մէջ։ Շատ շնորհակալ ենք, ձեր վարձքը կատար։ Շնորհակալութիւն, Թամար, շնորհակալութիւն։ Մեզի հետ է այժմ Նայիրի Ժիժին, որ Հայորդաց, ուրեմն դպրոցի ուսուցչուհիներէն է։ Բարեւ։ Բարեւ։ Նայիրի, եթէ մեզի կրնաք ընդհանուր առմամբ գաղափար մը տալ, թէ երբ երեխան կու գայ հոս շաբաթ օրով, ի՞նչ կը սորվի։ Ուրեմն, ընդհանրապէս աշակերտները կը բաժնուին երկու խումբի, 6-էն 9 տարեկան, որ կը կոչուին մեր աստղերը, աստղերու խումբն է, եւ ատկէ ետք պատանիները 10-էն 14 տարեկան։ 6-էն 9 տարեկան կը հետեւին յատուկ մանկավարժական ծրագրի, ուր հոն յոգա կը սորվին, ճատրակ, հայերէնի դասեր ունին, ձեռային գեղեցիկ աշխատանքներ կը կատարեն, իսկ մնացեալ պատանիները ունին տարբեր դասապահեր։ Երգչախումբի կը հետեւին, հայրենագիտութեան դասի կը հետեւին, յատուկ աշակերտներ կան, որ նաեւ սկսնակ աշակերտներ են, որ հայերէն լեզուի դասապահերու կը հետեւին, նաեւ կ'օգտագործենք AGBU-ի Armenian Virtual College-ի ծրագիրը, ունինք ճատրակ, ճատրակին շատ աշակերտներ ունինք, մասնակից աշակերտներ, ունինք լուսանկարչութիւն, որ այս տարի իրենց տրամադրեցինք darkroom, որպէսզի աւելի զարգացնեն եւ արհեստավարժ դառնան լուսանկարչութեան մէջ, ունինք նկարչութիւն, որ գեղանկարչութիւն կը սորվին, ինչպէս նաեւ Future 101, որ նախապատրաստական համալսարանական ծրագիրներ կը պատրաստեն իրենց, եւ ունինք movie editing, որ կը սորվին ֆիլմի համադրում, ինչպէս նաեւ կարճ շարժապատկերներ եւ տեսանիւթեր պատրաստել։ Հրաշալի յայտագիրներ երեխաներու համար, ուրեմն, Եթէ մէկը ուզէ իր զաւակը արձանագրել, տարեշրջանը ե՞րբ կը սկսի։ Այս տարի, ուրեմն, յառաջիկայ տարեշրջանը պիտի սկսի սեպտեմբեր 14-ին, ամռան ընթացքին արդէն յայտարարութիւնները կը տեսնեն Facebook-ի, Instagram-ի վրայ, կրնան նաեւ Փենթ միութեան կեդրոն հեռաձայնել, եւ անշուշտ մենք բոլորին հետ կապ կը հաստատենք եւ սեպտեմբեր 14-ին առաջին օրն է, ընթացքին ալ ամէն մարդ կրնայ ներկայ գտնուիլ եւ արձանագրուիլ, եւ անշուշտ երկու եռամսեայ մէկ տարեշրջանը մինչեւ դեկտեմբեր, ետքը յունուարէն մինչեւ մայիս։ Շատ շնորհակալ ենք, Նայիրի, այս բոլոր տեղեկութիւններուն համար, ձեզի յաջողութիւն։ Շնորհակալութիւն։ Մեզի հետ է այժմ ձեր բոլորին ծանօթ Աննա Աֆեյանը, որ հայորդաց օրուայ մէջ, ուրեմն, իր նեցուկը միշտ ներկայ է տնօրէնուհիին հետ, ինչպէս նաեւ բարերարութեամբ, բարոյական եւ նիւթական ձեւով։ Բարեւ, Աննա։ Բարեւ, ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ։ Ինչպէ՞ս կ'արժեւորես այս հայորդաց օրը, Աննա։ Նայ, ես իբր քանադացի ըսեմ, որ հոս մեծցած եմ, ես շաբաթօրեայ վարժարան յաճախած եմ եւ հայերէնս ատտեղ սորված եմ եւ կարեւորութիւնը կը տեսնեմ ասպիսի գործունէութիւններու, որպէսզի երիտասարդութիւնը ոչ միայն թէ դասով սորվի եւ ասանկ դժուարութեամբ վեցերորդ օրը արթննայ, ըսէ որ «Օ, չեմ ուզեր երթալ», բայց ասանկ յայտագիրներով, որ ճատրակ կ'ընեն, պար կ'ընեն, նկարչութիւն, երգ, ամէն տեսակ բան, շատ լեցուն յայտագիր մը, բայց խաղալով հայերէն լեզուն իրենց մէջը կ'արթննայ։ Ուրեմն հիանալի, կարծեմ, գործունէութիւն մըն է։ Մեզի հետ է այժմ Արմէն Պչաքճեանը, որ հայորդաց օրուայ հիմնադիրներէն է։ Բարեւ։ Բարեւ, Թամար, ինչպէ՞ս էք։ Շատ լաւ։ Այսօր, երբ որ յետադարձ ակնարկ մը ընենք, հինգ տարիներէ ի վեր հայորդաց օրը կը գործէ, ի՞նչ են ձեր արժեւորումները։ Ես, Թամար, նախ հայորդացի մասին խօսելէն առաջ կ'ուզեմ ըսել, որ շատ տպաւորուած եմ Հորիզոնի տարած աշխատանքով եւ մանաւանդ շատ տպաւորուած եմ քու տարած աշխատանքովդ որպէս Հորիզոնի ներկայացուցիչ։ Շիտակը այսօր ինծի համար, ես ներկայիս չեմ գործեր ուղղակիօրէն հայորդացի հետ, բայց իսկապէս հիացայ այսօրուայ այս հանդիսութենէն եւ ինծի համար նորութիւններ էին եւ նորէն կ'ըսեմ, որ տիկին Անահիտը, որ գլխաւոր պատասխանատուհին է այս գործունէութեան, իսկապէս իրականացուց մեր երազը։ Այսինքն ձեւով մենք ուզեցինք գործունէութիւն մը ստեղծել, կրթական գործունէութիւն մը ստեղծել, որ սովորական դպրոցի չի նմանիր, որ աս ինչպէս մեր փոքրիկները կ'ըսեն, fun կայ մէջը, եւ ատիկա իսկապէս կրցած են ընել, եւ շիտակը հայ ազգին, հայ մշակոյթին, հայ լեզուին նկատմամբ սէրը քիչ առաջ կը տեսնէիք դուք, ինչպէս ներկայ էիք, ինչպէս ասպէս սրտի զարկի պէս կ'երեւար։ Կը խորհիմ, թէ շատ լաւ տեղ մը հասած է հայորդացը եւ մանաւանդ փորձառու, ըսենք թէ, դառնալէ ետք շատ երկար պիտի ըլլայ իրենց գործունէութեան ճանապարհը։ Վստահ ենք, որովհետեւ իսկապէս շատ գեղեցիկ է գաղափարը, այդ երեխաները շաբաթ օրով արթննան հոս, այսինքն, եթէ այս ձեւով չըլլայ, նոյն ձեւով պիտի չսորվին հայկական մշակոյթը, դուք ուրեմն կը գործածէք իբրեւ միջոց իրենց մէջ արթնցնելու հայկական լեզուին եւ մշակոյթին սէրը։ Ձեր վարձքը կատար եւ կը յուսանք, որ կը շարունակուի եւ նորանոր ամեակներ կը թեւակոխէք։ Շնորհակալութիւն։ Մեզի հետ է այժմ տիկին Սօսի Իսկենեանը, որ հայերէնի դասաւանդութիւն տուած է եւ դուք ըրած էք հայրենագիտութիւն։ Հայրենագիտութիւնն է, որ կը դասաւանդեմ հայորդեաց օրուան ընթացքին։ Եւ հայրենագիտութիւն դասաւանդելը շաբաթօրեայ աշակերտներու մանաւանդ ատքան ալ դիւրին չէ, կ'ենթադրեմ, ուրեմն ի՞նչ ձեւեր կ'որդեգրէք։ Միշտ պէտք է հետաքրքիր ձեւ ընտրել իրենց ներկայացնելու համար։ Ուրեմն բառախաղերու միջոցը կ'օգտագործեմ, յետոյ հանելուկներու միջոց կ'օգտագործեմ եւ բոլորին վերջի վերջոյ արդիւնքը լաւ բան մը սորվիլն է մեր հայկական մշակոյթի որեւէ մէկ մասին։ Այո։ Այսօր ինչպէ՞ս տեսաք ընդհանուր առմամբ արդիւնքը այս ձեռնարկին։ Այսօր նոր ձեւով ներկայացուցինք, տեսաերիզներով, որպէսզի ընդհանուր տարուայ ընթացքին եղած բաները մեր ծնողները տեսնեն, ինչպէս կ'անցնին մեր դասապահերը։ Կրնամ ըսել, որ բաւական յաջող էր, բայց մեր աշակերտները արդէն հայկական ոգիով արդէն տոգորուած այսօր կը վերջացնեն այս տարուայ տարեշրջանը, յուսալով, որ անոնց թիւը կը կրկնապատկուի յաջորդ դասընթացքի տարեմուտին։ Շատ շնորհակալ ենք, ձեր վարձքը կատար։ Շատ շնորհակալ ենք ձեզի ալ։ Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Պոլսահայ միութեան կեդրոնէն ներս։ Քիչ մը առաջ, ուրեմն, վերջացաւ Քուաթրօ Ռափսոտի քառեակի համերգը, ուրեմն Պոլսահայ միութեան համերգաշարին վերջինն էր այս տարեշրջանին, եւ մեզի հետ են այժմ համերգէն ետք աստղերը Քուաթրօ Ռափսոտիին՝ Նայիրի, Աննա, Ամելի եւ Սոֆի։ Ուրեմն մենք շատ հետաքրքիր ենք գիտնալու, Նայիրի, այսօր ինչպէս էին ձեր տպաւորութիւնները։ Մեզի մեծ հաճոյք էր աս ժողովուրդին, եւ կը զգայինք որ ժողովուրդը ուրախ էր, կտորներ, ամէն կտոր կը նուագէինք, որ կը զգայինք որ ուրախ էին, որ ատ կտորը նուագած ենք։ Il faut dire que le programme que vous aviez préparé, c'était vraiment très intéressant parce qu'il y avait toutes sortes, il y avait pour tous les goûts. On avait Gomidas, Khachaturian, Joe Dassin, Edith Piaf. Pourquoi est-ce que vous avez choisi ces artistes-là en particulier ? Mais c'est Naïri qui a programmé le programme de concert. Puis c'était un voyage en Arménie et France avec différents compositeurs. Et pour vous, jouer des morceaux arméniens, qu'est-ce que ça signifie pour vous ? Ben, en fait, c'est de la musique qui est très intense, qui est très émotive. Je pense que c'est ça qui ressort. Donc, même sans nécessairement connaître toute l'histoire, même si Naïri nous en parle beaucoup, c'est très intéressant, on est quand même capable de ressentir la force de cette musique-là. Moi, c'est ça qui me touche particulièrement. pour vous, quelle est le pièce le préférée dans tous les morceaux arméniens ? J'aime beaucoup Etchmiadzin Bar, c'est difficile à articuler, pour le côté rythmique vraiment emporté, en fait. C'est très agréable de jouer ça sur les cordes. Ouais, c'est vraiment plaisant. Ouais. Comment vous trouvez le public arménien ? Ah, c'est toujours très touchant de jouer pour eux parce qu'on sent qu'ils sont vraiment à l'écoute et souvent ils chantent aussi. Donc c'est vraiment spécial. C'est un public très touchant. Նաիրի, աս Quatuor Rhapsody-ն քանի՞ տարիներէ ի վեր կազմած ես։ Մենք ուրեմն 18 տարի է կը ճանչնանք իրար։ Օֆիցիալման 2007-ին կազմեցինք աս քառեակը, բայց ատկէց առաջ ալ միասին կը նուագէինք։ Ատչափ տարի է միասին կը նուագենք, որ ատեններ պէտք չունինք իրար խօսելու եւ մուզիկալման միասին նոյն բաները կ'ընենք եւ կը զարմանանք, որ նոյն բանը խորհեցանք, քոյրիկի պէս ենք, չորս քոյրիկի պէս ենք։ Amélie, c'est quand vos prochains concerts ? En fait, on a quelques concerts cet été. On a un concert arménien le 20 août pour Hansik en fugue. Et le 21 août, on va présenter pour la Société culturelle de Verdun, à l'église Saint-Thomas-More à Verdun. On va faire le concert Café Crème, donc des airs de musique française, voilà, arrangés par Naïri, encore une fois. Նաիրի, ուրեմն աս ամբողջ մշակումները ընդհանրապես դուն կ'ընես, չէ՞, Quatuor-ին համար։ Մեծամասնութիւնը, այո, շատ կը սիրեմ գրել, անշուշտ, Եւ դժուար պէտք է ըլլայ այսպիսի գործեր, որտեւ չի կայ, ըսենք թէ եթէ Կոմիտասինները դուք ըսիք քիչ առաջ որ կան, բայց միւսները դուն ես որ կը ստեղծես։ Անշուշտ, որտեւ աս կազմակերպութեամբը չի կայ անանկ կտորները, միայն պարապ կտոր մը չենք ուզեր նուագել, կ'ուզենք ճոխ ըլլայ եւ առանժմանները վարիէ ըլլան, ձայնը միշտ մելոտին premier violon-ը պիտի չնուագէ, թաւջութակը, ատեններ ալթօ եւ օրիժինալ առանժմաններ պէտք է նուագեն եւ հետաքրքրական, որտեւ մեզի հաճոյք պէտք է ըլլայ նուագելը, ուրեմն հետաքրքրական ըլլայ մեզի նուագելը։ Մեզի համար ալ շատ հաճոյք էր այսօր, Նայիրի, իսկապէս այսօր բոլոր ներկաները վայելեցին քու ռապսոդին, որտեւ այդպիսի երգացանկ մը ընտրած էին, որ նախ բոլոր երգերը ծանօթ էին բոլորին համար եւ ատիկա աւելի կ'օգնէ, եւ մշակումները շատ հոյակապ ձեւով եղած էին։ Մենք միայն կրնանք շնորհաւորել Քուատոր Ռապսոդիին եւ իրենց յաջողութիւն մաղթել ձեր ապագայ ձեռնարկներուն։ Մերսի շատ։ Հայ Հորիզոն կը գտնուի Դանիէլ Վարուժան ցուցասրահէն ներս, ուր այսօր տեղի կ'ունենայ ցուցահանդէսը Շարա Փափազեանին։ Բարեւ։ Բարեւ, բարեւ։ Շարա, ուրեմն մենք կը տեսնենք, ընդհանրապէս բոլորը ջրաներկ են այսօրուայ ցուցադրուածները։ Այո, բոլորը ջրաներկ են, Եւրոպայի, Գանատայի եւ Քեպեքի զանազան տեսարաններէն շինուած փոթփուրի մը կայ։ Եւ ինչպէ՞ս ընթացաւ ընդհանրապէս ամբողջ շաբաթավերջը, որ ցուցադրեցիք, լա՞ւ էր ժողովուրդին հետաքրքրութիւնը։ Շատ լաւ անցած է, շատ հետաքրքիր են եւ կ'ուզեմ մանրամասնութիւններ անգամ առնել ջրաներկի մասին, շատը որ անծանօթ են այս մետիումին, so անոնց բացատրութիւնները տուին եւ, այսինքն, բանն ալ շատ նիւթաբեր մէկ էքսպոզիցիոն մը, ձեռնարկ մը եղած է։ Դուք ո՞ւր սորված էք նկարչութիւնը։ Նկարչութիւնը հոս Քեպեքի մէջ, վերի վարը 7 տարի գիշերուան կուրսերու, ինտենսիվ շաբթու վերջի ակվարելի ինտենսիվ կուրսերուն մասնակցեցայ եւ արդէն քիչ մը վարժութիւն մը ունի, բայց աւելի յստակ սորվեցայ մենծ Քեպեքի գծագրիչներէն։ Բայց դուք ձեր նախնական ուսումը կամ ծնած էք Պոլիս եւ հոն ուսանած էք։ Այո, Պոլիս ուսանած եմ, բայց Պոլիսը մէկ-երկու ակվարել ըրած եմ, որ դեռ պահած եմ անոնք, բան, դակտիլոյի թուղթի վրայ։ Վերջեր հոս եկանք, սորվեցանք, որ աւելի ինչպէս մետիումը սորվեցանք, տեխնիկները սորվեցանք, որ շատ տեխնիկ ունի այս գործը։ Շարա, կ'ըսեն, որ ջրաներկը աւելի դժուար է, քան իւղաներկը։ Ի՞նչ է կարծիքդ։ Շիտակ է, որովհետեւ ջրաներկի մէջ սրբագրութիւն չկայ, ճերմակ չէք կրնար գործածել, ինչ որ ճերմակ կը տեսնաք, նաթիւրել թուղթն է, յետոյ սրբագրութիւնն ալ դժուար է, այսինքն մէկ անգամէն պիտի սկսիք եւ նեգատիվ աշխատութիւն պէտք է, որ այդ ճերմակները պահէք, բաց գոյները պահէք եւ մութ գոյները դուրսէն նեգատիվ ըլլալով աշխատել։ Ես նշմարեցի, որ շատ ծովեզերք նկարած էք։ Մասնաւոր, ասանք, տկարութիւն մը կամ սէր մը ունի՞ք ծովի հանդէպ։ Հարկաւ, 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 այսինքն ծնած մեծցած, կղզիի մէջ ծնած մեծցած եմ, մինչեւ 40 տարի ծովեզերք մեծցած եմ, ձուկերուն հետ, ծովերուն հետ, նաւակներուն մէջը, սողոս եկանք թէ քիչ մը յուսախաբ եղած էի, բայց վարժուեցանք։ Ուրեմն Քեպեքի մէջ ի՞նչ կը գտնես, որ հետաքրքրական է, որ անոր տեղը կը գոցէ։ Քեպեքի մէջ չէ, բան կ'երթամ, Մեյն կ'երթամ կոր, Քեփ Քոտ, Լոնգ Այլենտ, անտեղը ծովի եւ ձկնորսութեան հոբիներս նոյն ատենը պատկերները, այսինքն ֆոթոները կ'ընեմ եւ անոնք յառաջիկային գծագրութիւններուս մէջ կրնամ գործածել։ Իսկ այս մէկը, որ մեր ետեւն է, հայկական եկեղեցի մըն է կը տեսնեմ, դուք անձամբ հոն ներկայ եղած էք կամ նկարէ առած էք։ Նկարէ բան ըրած եմ, շինած եմ, այո։ Եւ շատ հետաքրքրական է, ինչպէս լոյսը project ըրած է։ Եւ քիչ մը առաջ Դաւիթ քահանային հետ կը խօսէի կոր, ես ըսաւ աստեղը պատարագ ըրած եմ, եւ աս եկեղեցին ըսաւ քարափոր, քարափոխ ըսաւ, որ ժայռին մէջը փորուած շինուած է, այսինքն կոնստրուկցիոն չկայ մէջը, փորուելով շինուած է աս ամբողջ արձանները եւ ինչ, ասոնք իշխանական մոտիվներ են, այո։ Այո, հաւանաբար Գեղարդն է ասի ուրեմն։ Շատ շնորհակալ ենք, ուրեմն ձեզի յաջողութիւն կը մաղթենք, միշտ այսպէս գեղեցիկ նկարներ ստեղծէք, երկար ապրիք եւ մենք ալ վայելենք։ Պիտի վայելէք, երկար ապրիմ։